Nia. Ampetang. Ay, ampetang kasi. Ito man. Manginom ak pa ni. Ay, akin nia? Mampipirdi kay kurinti. Amay cellphone ko manaya. Ay, akin nia? Inerep ko la yay, kasi salamat. Inyo, eh, pinag-erep yan. Kasi siya. Dukol ko pa. Tuyo, mapidaganan manaya. Wala pa. Ay, akin? Sapay manggagamit ya? Ay, tontan erepen. Ay, sikayo manaya so manerep tan, ah. Ay, kasalanan ko ni, ta taynanan yo no manandar so drip pan. Hindi pa, alalabay a daganan. Atigaw mo satan. Ay, anto ni gawaen ko, ay di onogipak. Ay, bali-bali kayo, ah. Onsabi kayo dia, san kayo onogip? Sige la tan lalaulog. Oo. Akin tan ay lalaen yo ay. Ugi ka dia. Siak so manggamit ya. Sige. So kauna ditan. Ay, anggan sikay kauna. Akin a? Sikay ambabayar kurinti eh. Hindi. Tan di manaya. Nirap ko man so kurinti. Iti bagam. Anggapo. Akin ay, ay karga la dia ya. Ay, salamat. Impagamit yo met electric pan ay. Eh, anton salamat. Ekal kad tan. Tara, umpisto. Ay, ay, ay. Dahil daganan. Nia.